Амш ахҭыс хадақәа ртәы аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшараҿы». Хәлыбзиақәа. Уаха ҳдырраҭараҿ. Социал-гуманитартә хырхарҭақәа рзы Аԥсуа Ҟрымтәи акомиссиа аусура алҵшәақәа ирызкыз аихшьалатә еиԥыларақәа мҩаԥысит. Гәдоуҭа араионтә еизара адепутатцәа реилатәараҿы аизара анапхгара шьақәдырӷәӷәеит. Маи 9 рҽазыҟарҵоит Аԥснытәыла ахьчара аминистрра аруаа. Ԥшаԥымза 23 рзы иҵит шықәсык Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа инапынҵақәа рынагӡара далагеижьҭеи. Хәажәкырамза 22 2020 шықәса рзы имҩаԥысыз Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада иалхрақәа рҿы Аслан Бжьаниа 56% инареиҳаны алхыҩцәа рыбжьы ирҭеит. Аслан Бжьаниа иусура раԥхьатәи ашықәс апандемиа аамҭа иақәшәеит. Аԥсны анапхгара аинфекциатә чымазара атәыла аҩныҵҟа аламырҵәаразы аусура ӷәӷәа еиҿыркаар акәхеит, атәыла аекономика анԥсыҽыз аамҭазы. Аха ауадаҩрақәа шыҟазгьы, 2020 шықәсазы ареспубликатә биуџьет нагӡан 93% рыла. Ареспублика афымцанхамҩа аҭагылазаашьа акырӡа иаруадаҩит ари аамҭазы ауааԥсыра лашарала реиқәыршәара аус аҿы. Атәыла афымцамч иахәҭоу аҩаӡараҿы анагӡараз 20 миллиард мааҭ рҿынӡа аҭахуп ҳәа азгәарҭоит аспециалистцәа. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада иалхратә программаҿы алхыҩцәа шақәиргәыӷыз еиԥш, азҿлымҳара ӷәӷәа иҭоит азинхьчаратә еиҿкаарақәа русура. 2020 шықәсазы Аԥсны анапхгара ирыдыркылеит атәыла анҭыҵтәи аполитиказы аконцепциа. Аиҩызаратә еизыҟазаашьақәа рыҽдырҭбаауеит Аԥсни Урыстәылеи рыбжьара. Шықәсык иалагӡаны Аслан Бжьаниа усутә визитла аантәы Урыстәылатәи Афедерациа даҭаахьеит. Арҭ амшқәа рзы усутә визитла Москва иҟоу Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа мшаԥымза 23 рзы Урыстәылатәи Афедерациа Ахада иусбарҭа аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Дмитри Козак диԥылеит. Ари аиԥылара иалахәын арегион бжьаратәи акультуратәи еимадарақәа рзы Урыстәыла Ахада иусбарҭа аиҳабы Игор Маслов, аекономикатә ҿиара аминистр ихаҭыԥуаа Андреи Иванови Сергеи Назарови. Аиԥылараҿы ирзааҭгылан Аԥсни Урыстәылеи русеицура азҵаатәқәа жәпакы, хаҭала Аԥсны асоциал-економикатә ҿиаразы аинвестициатә программа. Аслан Бжьаниа Урыстәыла аинформациатә маҵзура ТАСС аинтервиу аиҭеит. Ҳҿаԥхьа ишьҭоу акурорттә аамҭа дазааҭгылауа, Аслан Бжьаниа иазгәеиҭеит ари ашықәсазы аԥсшьаҩцәа рацәаны ҳшырзыԥшу. Урҭ Аԥсныҟа рҭалара, аԥҟарақәа рыруадаҩра Аԥсны анапхгара ргәы ишҭам. Уажәы акырӡа аҵанакуеит уи азы Урыстәыла аиҳабыра ирыдыркыло аӡбамҭа, иҳәеит Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада. Иара убас Аслан Бжьаниа далацәажәеит Аԥсни Урыстәылеи рырратә усеицура азҵаатәы. Аԥсны арра аҳауатә мчқәа рырҿыцра аҭахуп. Ари аус аҿы Урыстәылантә ацхыраара ҳақәгәыӷуеит, агәыӷрагьы ҳамоуп ари азҵаара иаарласны иӡбахап ҳәа иҳәеит Аԥсны Ахада. Иара убас мшаԥымза 23 рзы имҩаԥысит Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниеи Урыстәыла ахархәаратә маҵзура аиҳабы Анна Поповеи реиԥылара. Уи аҟны иазааҭгылан аепидемиологиатә ҭагылазаашьа. Аслан Бжьаниа иҳәеит Аԥсны аԥсшьацәа рыдкылара ишазыхиоу. Аҳәынҭқарра Ахада ишазгәеиҭаз ала, атәыла амедицинатә усбарҭақәа ианаҭахха аамҭазы иахәҭоу ацхыраара аҟаҵара ишазыхиоу. Урыстәыла ахархәаратә маҵзура аиҳабы илҳәеит атуристтә сезон ҿыц аартра иаҵанакуа азҵаатәқәа рылацәажәара дшазыхиоу. Аԥсны Ахада Урыстәыла ахархәаратә маҵзура аиҳабы иҭабуп ҳәа леиҳәеит акоронавирус чмазара иаҿагыланы ақәԥаразы иҟанаҵо ацхырааразы. Абри атәы аанацҳауеит Аҳәынҭқарра Ахада ипресс-маҵзура. Мшаԥымза 22 рзы аусура хнаркәшеит асоциал-гуманитартә хырхарҭақәа рыла аусеицуразы Аԥсуа Ҟрымтәи акомиссиа. Уи ашьҭахь имҩаԥысит аихшьалатә еиԥыларақәа. Ҟрымтәи ареспублика аиҳабыра рхада ихаҭыԥуаҩ Георги Мурадов дидикылеит Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба. Нам очень приятно было вчера провести вместе правительственную, нашу межправительственную комиссию. Мне кажется, полезно очень поработали, подписали нужные документы на перспективный период. В ближайшие 3 года будем реализовывать с 22 по 24 план работы, в котором свыше 50 пунктов. Я говорю, что это программа минимум. Даст Бог, сделаем больше, лишь бы нам всякие эпидемии и недоброжелатели не мешали. Конечно, конечно. Потому что и то, и другое пока на свете присутствует. Все обозначенные сферы сотрудничества между Республикой Крым и Абхазией, они, так сказать, обозначены в этих планах работы, в протоколах, которые мы подписали. они касаются всего. И экономических отношений, и социальных тем, и торговли взаимной, и образования, и культуры, и спорта. И это всё, я уверен, будет работать непосредственно на людей. Люди будут на себе чувствовать эти позитивные аспекты нашей совместной работы. Нам очень интересно развивать и обмениваться опытом и в санаторно-курортном деле, в сферах сельского хозяйства. Безусловно, у нас уникальная культура в Абхазии, в Крыму. Конечно. Многочисленные наши народы. У нас 173 народа живёт. Кроме того, что производить продукты такого содержания планового, укрепили ещё и наши добрые личные отношения. В Абхазии вас глубоко уважают, вас ценят за ваш личный вклад. Мы прекрасно помним те времена, когда вы ещё в качестве представителя правительства Москвы приезжали сюда, в Абхазию. И, безусловно, те результаты, которые тогда были достигнуты, сегодня отражаются на нашем взаимодействии. Мы ценим и уважаем труд людей, которые привнесли свой вклад в наше сотрудничество, безусловно, одним из которых являетесь именно вы, ваша личная инициатива. Сегодня взаимодействие между Крымом, Республикой Крым и нашей страной, конечно, не на том уровне, на котором бы хотелось. Я уверен, вот ваша инициативность, ваш опыт и профессионализм позволят достичь именно тех результатов, на которые мы вместе и рассчитываем. Потому что конечная цель, вы правильно, совершенно верно отметили, это, безусловно, должно отразиться на людях, на гражданах наших стран. Мы наблюдаем, как интенсивно идёт взаимодействие между Крымом и Абхазией, и рассчитываем, что и с другими регионами Российской Федерации такого уровня сотрудничество будет налажено. Мы очень рады вас видеть. Я уверен, что и наша абхазская делегация вскоре, так, Даур Вадимович, побывает в Республике Крым. Аԥсны аԥыза-министр Александр Анқәаби Ҟрымтәи Ареспублика аиҳабыра рхада ихаҭыԥуаҩ Георги Мурадов реиԥылараҿы иазааҭгылеит иазгәаҭоу аусмҩаԥгатәқәа рыплан. Иара убас иргәаладыршәеит аамҭақәак раԥхьа имҩаԥгаз аусуратәы. Я благодарен, что вы нашли время встречи нашей. Ну, уверен был, что обязательно такое время найдётся, потому что мы с вами так много вместе провели и времени, и дел сделали. Сделали хороших дел. Да, очень много. Да, спасибо вам большое за дружбу десятилетиями, которая продолжается. И где бы я ни был, я с большим удовольствием всегда работаю. Ну, вчера мы с Бесланом Цыбовичем и с Дауром Вадимовичем провели все полезные наши дела на благо сотрудничества нашего крымско-абхазского. Наметили долгосрочные, ну, относительно долгосрочные, трёхгодичные планы на 22-й, 24-й год. Договорились, что мы ещё доделать должны в этом году. В этом году мы приглашаем и вас от души на Ялтинский международный экономический форум. Он у нас передвинулся с весны на осень. Я привёз с собой здесь от нашего премьер-министра Юрия Михайловича Гацанюка, вот это его копия этого письма, председателя Совета министров. Мы собираемся проводить очень интересное мероприятие, посвящённое памяти наших героев, всех именно наших героев совместных. Это абхазов, которые погибли на территории Республики Крым, Керченской операции. Много. Очень кровопролитная была операция, там абхазский полк воевал. Вот. И мы там, в общем, провели уже определённую работу. Хотели это сделать к 75-летию, но, вы знаете, из-за эпидемии вот этой всей перенесли на, ну, это, наверное, закономерно. Дата такая, 80 лет трагических со времени начала Великой Отечественной войны, когда весь наш народ столкнулся с этой угрозой фашистской, сражался против неё. Вот, и 22 июня приглашаем вас или делегацию вашу открыть мемориальный знак. Рад вас видеть, прежде всего, Георгий Львович. Не лишним будет, повторю. Когда вы были в правительстве Москвы, мы вместе сделали в Абхазии очень много добрых дел. И мы об этом помним, хорошо помним, и очень уважаем и ценим вас. И поэтому мы вас так принимаем здесь, как мне коллеги докладывают, что настроение у делегации хорошее. Отлично. Я читал всё, что наша пресса опубликовала по этому поводу. Считаю так: комиссий много, нам надо добиваться конкретного результата. Пусть это будет по старому принципу меньше, но лучше. Точек соприкосновения полезного, я солидарен с вами, я читал то, что вы говорили, много. Много. Это и экономика, это и наука, это и образование, это культура, спорт. Есть то, что интересно и крымчанам, и нам. Тем более те сообщения, которые мы получаем по Крыму, видим, что дела идут в Крыму, слава богу, очень хорошо. Очень много сделано. Дороги, инфраструктура, вода, другой будет отдых. Нас это очень радует. Мы не видим Крым своим курортным соперником. Наоборот, союзником. Мы будем учиться друг у друга. В Крыму есть свой опыт приёма гостей, у нас есть свой опыт приёма гостей. Будем друг друга дополнять. Мы за такие отношения. Слава богу, что вот при вашей прямой поддержке эти отношения закрепляются. Это третья комиссия. Я считаю работу плодотворной. Спасибо. Мне понравилось. Спасибо за высокую оценку. Да, с точки зрения эффективности, да, то, о чём говорили в ведомствах, то, о чём говорили на заседании, это вселяет оптимизм, без которого нам не жить. С учётом того, что масса проблем. Мы, как известно, оптимисты, преодолевая трудности и препятствия, идём дальше и будем это делать. И думаю, что наша с вами работа в рамках комиссии, да, если вообще расширить в рамках наших дружеских, братских отношений, думаю, добьёмся полезных результатов, и которые будут для наших граждан существенными. Аԥсни Урыстәылеи реиҩызаратә еизыҟазаашьақәа қәҿиарала рырӷәӷәаразы, ҩ-ҳәынҭқаррак рыжәларқәа реилибакааразы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аректор Олег Олексеи-иԥа Гәарамиа иҭабуп ҳәа иаҳәоуп. Абри азы адҵа аҟаҵара инапы аҵаиҩит Урыстәылатәи Афедерациа Ахада Владимир Путин. Иацаҳҵоит ҳҭыжьымҭа. Мшаԥымза 23 Ҟабарда жәлар рҵеи ду, Аԥсны афырхаҵа Сулҭан Сасналиев имшира аҽны Аҟәа Ахьӡ-аԥша апарк аҿы ашәҭқәа шьҭаҵан. Апартиа Аиҭаира анапхгареи иара убас агәыҳалалратә фонд «Иаҳгәалашәоит» ахаҭарнакцәеи иазгәарҭеит Сулҭан Сасналиев иааԥсара. Сулҭан Сасналиев Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аналага, актәи амш инаркны аҵыхәанӡа Аԥсны жәлар дрывагылан, аибашьцәа раԥхьа дгылан. Иара убасгьы зхатә гәаԥхарала иааны Нхыҵ Кавказынтә еибашьуаз зегьы, убарҭгьы даара дрылабжьаҩын, есымша раԥхьа дгылан. Сулҭан Сасналиев изыҳәаны иҳәатәу даараӡа ирацәоуп. Сара иахьа абра ҳахьааиз иахәҭаны исыԥхьаӡон ҳахәыҷқәа, ҳашкол хәыҷқәа рырҵаҩцәа раԥхьа иргыланы, уи уажәы егьырҭ араионқәа рҟынтә имааргьы, ҳаԥсуа школқәа, иара егьаурыс школзаат, рызегьы ашкол хәыҷқәа абра иааины ашәҭшьыҵәрақәа шьҭарҵар иахәҭан ҳәа исыԥхьаӡоит, избан акәзар, иара дзыԥсоу даараӡа ирацәоуп. Ҳаԥхьа уажәааны, апрель мза 23 рзыҳәаны, аҳәынҭқарратә ҩаӡараҿы инаганы ииубилеи Аԥсны иазгәарҭап ҳәа сгәы иаанагоит ҳаиҳабыра. Алада Урыстәылатәи апарламенттә ассоциациа ахеилак инеиҵыхыз аилатәара мҩаԥысит Ростов ақалақь аҿы. Уи аусура ихы алаирхәеит Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа. Ари афорум аҿы аԥсуа делегациа иалахәу Аԥсны Жәлар Реизара аусбарҭа аиҳабы Вадим Бжьаниа адырра злаҟаиҵо ала, аилатәара иалагаанӡа аделегатцәа ашәҭқәа шьҭарҵеит Аџьынџьтәылатә еибашьра ду арра-ҭоурыхтә музеи акомплекс аҿы. Иахәаԥшит амузеи аекспозициа. Аусмҩаԥгатә аҳәаақәа ирҭагӡаны имҩаԥысит Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиеи Ареспублика Ҟрым аҳәынҭқарратә хеилак ахантәаҩы Владимир Константинови реиԥылара. Уи аҟны ирзааҭгылан ҩганктәи аусеицура азҵаатәқәа. Иара убас Валери Кәарҷиа деиԥылеит Краснодартәи атәылаҿацә азакәанԥҵаратә еизара ахантәаҩы Николаи Гриценко. Агәабзиарахьчара аминистрраҿы имҩаԥысит аилацәажәара атәылаҿы аепидемиатә ҭагылазаашьа иазкны. Агәабзиарахьчара аминистр Ҭамаз Цахнакиа излазгәеиҭаз ала, иҵит шықәсык ҳтәылаҿы акоронавирустә инфекциа цәырҵижьҭеи. Ари аамҭа иалагӡаны агәабзиарахьчара аминистрреи асанитар-епидемиологиатә маҵзурақәеи ирылшаз рацәоуп аепидемиа амҽхак амырҭбааразы. Аминистр иазгәеиҭеит, иара убас ишыҟаз ауадаҩрақәа жәпакы аҳәаа ахьыркыз инамаданы. Убас шакәызгьы, иахәҭаз зегь рыла аиқәыршәара алыршан, иҳәеит Цахнакиа. Аилацәажәараҿы иазгәаҭан ааигәанӡа акоронавирустә инфекциа зцәа иалаз ауааԥсыра рхыԥхьаӡара уи аҟара ишырацәамыз, аха аҵыхәтәантәи аамҭазы уи шьҭыҵуа ишалагаз. Жәабран еихәажәкыра имзақәа рзы Гәдоуҭатәи ахәышәтәырҭаҿы ишьҭаз дгьы 10-ҩык рҿынӡа иахьазы уаҟа ишьҭоу рхыԥхьаӡара 40-ҩык инареиҳауп. Ачымазцәа рхыԥхьаӡара маҷк иагхацыԥхьаӡа ауааԥсыра иаразнак ргәы дырҭынчуеит. Ауаа рацәа злахәу аусмҩаԥгатәқәа рышьҭахь аинфекциа зыхьуа рхыԥхьаӡара иаразнак иазҳауеит. Абас еиԥш иҟоу агхақәа рыҟаҵара иаҟәыҵтәуп, лҳәеит аилацәажәараҿы атәыла асанитартә ҳақьым хада Людмила Скорик. Агәабзиарахьчара аминистр Ҭамаз Цахнакиа адҵа ҟаиҵеит Гәдоуҭатәи аковидтә госпиталь аҿы аҷаԥшьаразы амедицинатә бригадақәа реиҿкааразы. Иара убас аилацәажәараҿы аӡбамҭа рыдыркылеит амчқәа зегьы реидҵаразы акоронавирустә инфекциа амҽхак арҭбаара алмыршаразы. Гәдоуҭа имҩаԥысит мышқәак раԥхьа араионтә еизарахь иалхыз адепутатцәа раԥхьатәи реилатәара. Уи ааиртит араион алхратә комиссиа ахантәаҩы Лаврент Гәыбаз. Иажәақәа рыла, алхыҩцәа активра бзиа аадырԥшит, еилагарак ыҟамкәа алхрақәа мҩаԥысит. Иазгәаҭатәуп 30-ҩык адепутатцәа рахьтә 20-ҩык раԥхьаӡа акәны ишалху. Аилатәараҿы араионтә еизара ахантәаҩыс маӡалатәи абжьыҭирала далхуп Валери Малиа, уи ихаҭыԥуаҩыс Алиас Кәарҷелиа. Валери Малиа ирҭаз агәрагаразы ҭабуп ҳәа реиҳәеит. Даараӡа аџьамыӷәа зхазгаз ажәлар роуп ҳаԥсуа милаҭ, Аԥсны жәлар. Иаҳзыҟамҵо амц иаҳамжьароуп, иаҳзыҟамҵо. Амц хара ицаӡом иаразнак, убриаҟара Аԥсны иқәынхо ажәлар, аҵарагьы уамак, ақыҭақәа рҿы ажәытәуаа ирымаӡамкәа ахшыҩла даараӡа иӷәӷәоуп, иаразнак аиаша уазҳәогьы деилыркаауеит, амц зҳәогьы деилыркаауеит. Иҳалшо ала ҳрыцхраароуп. Иахьатәи ачымазара зҩа иҟоу, ари ҩымчыбжьа раахижьҭеи, шәызегьы шәазҿлымҳауп, ишьҭыҵуа иалагеит, избанзар ҳара ҳҽеиқәаҳкит, ари аҽаҵәахуеит ҳәа. Аҽаҵәахӡом, ари ауаҩԥсы ицәыригаз ауп, ауаҩԥсы ицәыригаз ачымазара, ауаҩԥсы иқәигаанӡа аԥсабара иазықәгаӡом. Ҳхы гәаҳҭароуп. Атәыла апрокуратура аусҭҵааратә усбарҭа аӡбамҭа аднакылеит ҳџьынџьуаа рыԥсадгьыл ахь рырхынҳәразы ԥасатәи аминистр Беслан Дбареи, зҭакԥхықәра аазыркьаҿу Ремстрой 2018 аиҳабы Амиран Лакербаи рыԥшааразы. Арҭ рҩыџьагьы ахара рыдыԥхьаӡалоуп ареспублика ашьаухатә кодекс 156-тәи астатиа аԥшьбатәи ахәҭаҷи 294-тәи астатиеи рыла. Дбареи Лакербаи рганахьала ашьаухатә ус хацыркын хәажәкырамза 23 рзы. Абри атәы ҳаанацҳауеит аинформациатә маҵзура Аԥсныпресс. Уажәы ишәыдаагало анҵамҭа аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аоперативтә дырраҭара иазкуп. Аҳҭнықалақь аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аҟәша аусзуҩцәа дааныркылеит Аҟәа ақалақь аҟны инхоз, 1989 шықәса рзы ииз Циколиа Кахабер Елгәыџьа-иԥа. Ацәгьоура аҭыԥ аман амҳаџьырқәа рыхьӡ зху аԥшаҳәаҿы. Ара ауп ацәгьаҩ атәым мазара зҭаз арҭмаҟ аӷьычра иҽахьазишәаз, аха ицәгьахәыцра аҵыхәтәанынӡа изынамыгӡеит. Ацәгьаҩы ишишьҭаз ангәеиҭа, иӷьычыз амазара амшын иалаижьит. Ацәгьоура иақәшәаз ирыҭаз аԥхасҭа иартәеит 82 000 мааҭ. Ари афакт азы ареспублика ашьаустә закәанеидкыла ахԥатәи ахәҭа 29-тәи ахәҭаҷ ала иарбоу, аҩбатәи ахәҭа 150-тәи ахәҭаҷ ала ашьаус хацыркуп. Иаанкылаз иганахьала иазыцҵаз аоперативтә усмҩаԥгатәқәа раан атәылауаҩ Цколиа инхарҭа ҭыԥ анеимырда, амилициа аусзуҩцәа иԥшааны илыргеит хымцабџьарны иҟаҵаз асистема Макаров иаҵанакуа атапанча 9 миллиметрак иҟоу акалибр змоу. Ахымцабџьар алгара афакт азы ареспублика ашьаустә закәанеидкыла актәи ахәҭа 217-тәи ахәҭаҷ ала ашьаус хацыркуп. Ашьаусқәа рыҩбагьы ускны еидҵаны аусҭҵаара мҩаԥнагоит Аҟәа ақалақь аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусҭҵаара аҟәша. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра ашьаусԥшаара аусбарҭеи Очамчыреи Гәылрыԥшьи рраионқәа аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭақәа ашьаусԥшаара аҟәшақәеи русзуҩцәа абџьар иџьаԥҳаны ылыргеит. Аҟәа инхо, машьынала иҟаз ҩыџьа аанкылан аҳәынҭқарратә автоинспекциа аԥыԥшырҭа ҭыԥ Кәадры аҟны. Иаанкылаз руаӡәк, 1988 шықәса рзы ииз Аҳәба Даур Борис-иԥа хаҭала иеимдараан идбалан атапанча. Уи напыла хымцабџьарны иҟаҵан, иара иацын аа-патронак зҭаз ахеикәыршарҭа еиҵаҵан, апатронақәа ааба 10-тәи амиллиметр змоу акалибр иаҵанакуаз рыла. Даур Аҳәба иганахьала Очамчыра араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аҭҵаара гәыԥ ареспублика ашьаустә закәанеидкыла актәи ахәҭа 217-тәи ахәҭаҷ ала ашьаус хацнаркит, хьырхәрас аҭыԥ ахымҵразы анапаҵаҩрала доужьуп. Иара убасгьы аҩбатәи иаанкылаз 1988 шықәса рзы ииз Габлиа Бесик Зураб-иԥа иганахьалагьы изакәанымкәа ахымцабџьар иаџьаԥҳаны амазаара афакт азы ашьаус хацыркуп. Ари атәылауаҩ идбалан 10-тәи амиллиметр змоу акалибр иаҵанакуа 16 патрон зҭаз атапанча Макаров. Бесик Габлиа иганахьала ареспублика ашьаустә закәанеидкыла актәи ахәҭа 217-тәи ахәҭаҷ ала ихацырку ашьаусҭҵаара мҩаԥнагоит Очамчыра араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аҭҵаара гәыԥ. Иара аҭыԥ ахымҵразы анапаҵаҩрала доужьуп. Гагра араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа рыбзоурала атәым мазара аӡара иадҳәалаз ацәгьара оперативла иаарԥшын. Ацәгьаҩ Цандрыԥшь аҳаблан игылоу ахатәы ҩны аҟынтәи аҩнашә аартны иагьигеит 300 000 мааҭ рыхә абзазаратә техника. Иаарласны имҩаԥгаз аоперативтә усмҩаԥгатәқәа ирыбзоураны амилициа аусзуҩцәа ари ацәгьоура ҟазҵаз ихаҭара шьақәыргылан, дырбаандаҩын иара убри аҳаблаҿы инхо 1988 шықәса рзы ииз Паразиа Ҭенгиз Џьамбул-иԥа. Аусеилыргара мҩаԥнагоит Гагра араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусеилыргара агәыԥ. Ареспублика ашьаустә закәанеидкыла актәи ахәҭа 217-тәи ахәҭаҷ ала ашьаус хацыркуп аҳҭнықалақь аҟны инхо 1988 шықәса рзы ииз Ҳагба Георги Роман-иԥа иганахьала. Уи анаԥшыҩцәа алархәны хаҭала иеимдараан идбалан 10-тәи амиллиметр иаҵанакуа акалибр змоу апатронақәа зго, аномер змам напыла ҟаҵара аревольвер. Георги Ҳагба аҭыԥ ахымҵразы анапаҵаҩрала доужьуп. Аусҭҵаара мҩаԥнагоит Аҟәа ақалақь аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аҭҵаара аҟәша. Аҳҭнықалақь аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аҭҵаара аҟәша ихацнаркыз ашьаусҭҵаара иацҵоуп. Уи ззырхаз Аԥсны иҟоу Урыстәылатәи Афедерациа ацҳаражәҳәарҭа иатәу Кәыдрытәи амҩаду Моко пляж азааигәара иргылаз амаҵзуратә машьына аҟынтәи атәым мазара аӡара афакт азы. Ари ацәгьоура ҟаиҵеит ҳәа гәҩарас дыкны даанкылоуп Аҟәа инхо Зарандиа Леон Емзар-иԥа, 1988 шықәса рзы ииз. Иара идрыԥхьаӡало ацәгьоура шыҟаиҵаз азы иҿы иқәшаҳаҭхахьеит, аҭыԥ аҟны ацәгьоура анагӡашьа дирбеит. Аоперативтә усмҩаԥгатәқәа нарыгӡеит Аҟәа ақалақь аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аҟәша аусзуҩцәа. Аԥсны усутә визитла даҭааит Приднестровиатәи Ареспублика аибашьреи аџьеи арбџьармчқәеи рветеранцәа реиҿкаара ахантәаҩы Светлана Бичеван. Аԥсны иҟоу Приднестровиатәи Ареспублика официалтә хаҭарнакраҿы имҩаԥысит Аџьынџьтәылатәи еибашьра дуи аџьеи арбџьармчқәеи рветеранцәа Аԥснытәи рхеилак ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩ Закан Нанбеи Приднестровиатәи аделегациеи реиԥылара. Аветерантә еиҿкаарақәа реимадара азҵаарақәа ианрылацәажәа ашьҭахь, аганқәа русеицуразы аиқәшаҳаҭра рнапы аҵарыҩуеит. Аԥсны аҳҭнықалақь Аҟәа идырым асолдаҭ ибаҟа аҿаԥхьа Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аҟны игаз аиааира 76 шықәса ахыҵра азгәаҭара аҽны имҩаԥгахо арратә парад аҽазыҟаҵарақәа мҩаԥыргоит. Уи анапхгаҩы, Аԥсны атәылахьчара аминистр актәи ихаҭыԥуаҩ аинрал-полковник Беслан Ҵәыџьба иҳәеит, арратә парад ареспублика атәылахьчара аминистрра архәҭақәеи Урыстәылатәи абыжьбатәи арратә база архәҭақәеи рнаҩс убасгьы иалахәхоит аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрреи аҳәынҭқарратә шәарҭадаратә маҵзура аҳәаахьчаҩцәеи. Аԥсны иҟоу Урыстәыла аҳәаахьчаҩцәа ргәыԥи аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрреи амиграциатә маҵзуреи рхаҭарнакцәа. Ҳара март мза инаркны аҽазыҟаҵарақәа ҳарҿуп, хәҭа-хәҭала, гәыԥ-гәыԥла еиҿкааны иҟоуп, гәыԥқәа ыҟоуп 17, аҽазыҟаҵара ҳаҿуп, макьана ибзианы ацара иаҿуп, ус иаҳзыҟамҵо ус ҳәа акгьы ыҟаӡам. 500 инарыцны ашьаҟауаа ыҟоуп абра, аҽазыҟаҵараҟны зҽалазырхәуа, аҽазыҟаҵара ҳалагаанӡа имҩаԥаҳгоит каԥшыхәра. Аекскурсиа амҩаԥгаҩцәа рдыррақәа ахьынӡаҵаулоу аилкааразы Аԥсны атуризм аминистрра аттестациақәа ирылагеит. Аԥышәара азҭо гәыԥ-гәыԥла ишоуп. Актәи амш азы аԥышәарақәа рҭиуан акатегориа змам аекскурсиа амҩаԥгаҩцәа. Акомиссиа аилазаараҿы иҟоуп Аԥсны атуризм аминистрра аусзуҩцәа, ауаажәларратә палата ахаҭарнакцәа, аекскурсиа амҩаԥгаҩцәа реидгыла алахәылацәа, аҭҵаарадырра аусзуҩцәа, аҭоурыхҭҵааҩцәа. Аԥхынтәи аамҭазы хыԥхьаӡара рацәала аԥсшьаҩцәа ҳтәылахь иаауеит. Дара ҳашьхақәа, ҳҳауа зҩыда, ҳаԥсабара ԥшӡа инаваргыланы, ҳаԥсынра иадзыԥхьало, агәыбылра дзыркуа, ззанааҭ иазҟазоу аекскурсиа мҩаԥгаҩцәа роуп. Аԥсны ҭоурыхлеи ԥсабаралеи излабеиоу ала, аԥсшьацәа рымаҵ зуа рдыррақәа ҵаулазароуп, аԥсшьаҩы изцәырҵуа азҵаарақәа зегьы рҭакқәа рыҟаҵаразы. Иара убас ихадоуп аекскурсиақәа раан аԥсшьаҩцәа зҭаауа акультуратә ҭынхақәа рҵакы аицамкра. Уи инаҷыдангьы аԥсшьаҩы ҳтәыла даҽазнык даҭаартә еиԥш агәаҳәара изҭо дара роуп. Атуризм аминистрра ақәҵара инақәыршәаны, аекскурсиатә ныҟәарақәа рымҩаԥгара азин рымоуп ҳтәыла ауааԥсыра уи азы иахәҭоу ашәҟәқәа рыла еиқәыршәо. Убри инамаданы Аԥсны атуризм аминистрраҿы есышықәса, иҳаҩсыз ашықәс аламҵаӡакәа, идыруа амзызқәа ирыхҟьаны аекскурсиа мҩаԥгаҩцәа рзы аттестациақәа еиҿыркаауеит. Сынтәа аԥышәара зҭирц зҭаху рхыԥхьаӡара 200-ҩык рҿынӡа инаӡоит. Аекскурсиа амҩаԥгаҩцәа иарҭо аӡшьа х-етапкны ишьақәгылоит. Актәи аетап уи Аԥсны аҳәынҭқарра атуризм аминистрра алаҳәара ҟанаҵахьан. Абра аминистрраҿы ашәҟәқәа шҳадаҳкыло, нас аԥышәарахьы ишнеиуа аекскурсиа мҩаԥызго. Нас аҩбатәи аетап уи ашәҟәқәа ааргон аекскурсиа азҭоз зегьы арахь, ашәҟәқәа зегьы еизганы, нас гәыԥ-гәыԥла ишаны, ирылаҳҳәон, аҭел ҳасны, иарбан гәыԥу иахьаҵанакуа, иарбан мшы ианарҭо. Ахԥатәи аетап уи аԥышәара аҭара ауп. Иара ахаҭа аԥышәара шьақәгылоит ҩ-етапкны. Аекскурсиа амҩаԥгаҩ иҭахоит атест. Уа иҟоуп 10 зҵаарак. 10 зҵаарак рҟынтәи быжьба рҭак ҟаиҵар, иара аекскурсиа амҩаԥгаҩ даԥхьахоит аҩбатәи аетап ахь, аиҿцәажәарахь. Актәи аҩбатәи аетапи рылҵшәақәа рыла ауп ишеилкаахо аекскурсиа амҩаԥгаҩ аԥышәара аиҭо иаимҭо. Ишаадыруа еиԥш, есышықәса имҩаԥысуеит арҭ аԥышәарақәа, аха иазгәаҭатәуп, аԥышәарақәа есышықәса иазҭо акатегориа змам аекскурсиа амҩаԥгаҩцәа роуп. Актәи акатегориа иреиҳаӡоу, ари азанааҭ иазҟазоу, иԥхьаӡоу роуп, убри азын урҭ хәышықәса рхы иақәиҭтәуп. Аҩбатәи акатегориа змоу аекскурсиа амҩаԥгаҩцәа хышықәса рахь, хышықәса рхы иақәиҭуп. Аттестациа мҩаԥысуан хазы ауадаҿы, уахь ааԥхьара рырҭон хәҩы-хәҩыла аекскурсиа амҩаԥгаҩцәа. Дара рзы ишьақәыргылаз азҵаарақәа рҭакқәа аныҟарҵалак ашьҭахь, акомиссиа алахәылацәа аҭакқәа гәаҭаны, 10 зҵаарак рҟынтәи быжьба ииашаны рҭак ҟазҵаз анаҩс еиуеиԥшым азҵаарақәа рыла ишьақәгылоу аиҿцәажәарахь даарыԥхьон. Аԥышәарақәа мҩаԥысуеит мчыбжьык ахь ҩынтә, аԥышәара азҭо гәыԥ-гәыԥла еихшаны, агәыԥ шьақәгылоуп 20-ҩык рыла. Акомиссиа алахәылацәа ирҳәоит ас еиԥш аттестациақәа рымҩаԥгара хадара шалоу. Ауаҩы инапы злаку, Аԥсны ахаҿы дахцәажәо атәымуаа иреиҳәо разы, нас изааз иара аҭоурых ицәгьамкәа ибзианы идыруазароуп, хәахь адымхаргьы. Егьыс аганахьала, иаҭахума хышәҳәаз? Иаҭахуп ҳәа рҭахума, нас, ԥыхьа ишысҳәоз еиԥш, шәаргьы ибзианы ишылышәкаауа еиԥш, ҳара ҳазегьы ҳмаҷуп, абри аекскурсиа, атуризм ҳәа иҳамоугьы ҳара ҳзы ҳхала ӡыра ҳамгар ада ԥсыхәа ҳамаӡам. кынкахьала ҳекономикагьы иахәоит, аха ҽа кынкахьала ҳаргьы ҳхала аӡы ҳгароуп. Убри аҟынтә ҳхала аӡы ҳго ҳҿахәы зҳәо, Аԥсны аҿахәы зҳәо, ирҳәо иашаны ирдыруазароуп, уи уажәы ара аӡәгьы аӡә дишьоит, егьурҭ ҳакәым, аха нас программак ыҟазароуп, хықәкык ыҟазароуп, еиԥшу знеишьақәак ыҟазароуп. Аекскурсиа мҩаԥгаҩцәа ракәзар, ас еиԥш иҟоу аттестациақәа рымҩаԥгара хәҭоуп, уи ҳдыррақәа еизнарҳауеит ҳәа азгәарҭоит. Амиран Бжьаниа дҭоурыхҭҵааҩуп, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет даспирантуп, ас еиԥш аԥышәара раԥхьаӡа акәны далахәуп. Аԥышәарақәа ихықәзаалакгьы даара ибзиоуп, хәарҭара рымоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Уимоу, ара аҵыхәтәаны лассы-лассы ирҳәалоит, Аԥсны иатәым, гражданство ҳазырҳәо змам ԥыҭҩыкы Аԥсны иааны аекскурсиақәа мҩаԥаҳгоит ҳәа иалагоит, уи закәанымӡакәа. Ажәакала, даара иҳахәоит уи ҳарҭ, Аԥсны иқәынхо ҳзыҳәангьы, егьысгьы нас еилаҳкааратәы, изахәҭамкәа ус зуа, изахәҭаны ус зуа. Хамида Арсҭаа-ԥҳа лакәзар, занааҭла дырҵаҩуп, 10 шықәса ҵуеит ашкол аҿы аус луеижьҭеи, аха дхәыҷы аахыс илҭахын аекскурсиақәа мҩаԥылгаларц. Уажәшьҭа ҩышықәса ҵуеит ари ахырхарҭала аус луеижьҭеи, дагьгәыӷуеит аԥышәарақәа рҿы илықәҿиап ҳәа. Хаҭала сара исыԥхьаӡоит, абас ииашаны имҩаԥгоуп абарҭ аԥышәарақәа, избанзар, еиҳараӡакгьы ҳхы агәра ҳго, даҽазнык иаҳгәалаҳаршәоит Аԥсны аҭоурых, убри аҟынтәи, еснагь акы иҿыцу акы уазҿлымҳазар, уи сара исыԥхьаӡоит ииашоуп ҳәа. Избанзар, сара иаха абыржәы иаразнак иансаҳа аԥышәарақәа ҳауеит ҳәа, иаразнакала иҿыцу зегь акоуп, џьара акы збеит, акы саԥхьеит. Акомиссиа алахәылацәа аԥышәарақәа аҩ-етапк реихшьаалақәа аныҟарҵалак ашьҭахь, мышқәак ирылагӡаны аԥышәарақәа рылҵшәа еилкаахоит. Аттестациа зныкала изахымсыз ирымоуп алшара ҩаԥхьа аԥышәара аҭиразы. Аԥышәарақәа ирхысыз аекскурсиа мҩаԥгаҩцәа аршаҳаҭгақәа рыҭахоит. Лаура Қаԥшьԥҳа, Инал Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҳҭыжьымҭа хыркәшамҭаз шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, сабша аҽны шәшьыхлоит, аха ақәа леиӡом. Амҽыша уахынлеи ашьыжьымҭақәак рҿы анаҟә хылоит, ҽынла амш бзиоуп, уахынла 10-14, ҽынла 16-21 градус рҟынӡа иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 12 градус. Абри ала Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, анаҩс аефир аҿ ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.